What up, frer? Boukou pe rod diviz partou, dan plas inifie. Sakenn ena so problem, ek sakenn ena so lide. Kifer pa aksepte seki pou to prosin, me fer zis seki to latet dir twa? Sakenn ena so lespri. Pa bliye, aprann obzerve ek ekoute pou to kapav aprann plis ankor. Mwa, mo pa gagn traka vokabiler, parski tou seki sorti, sorti dan leker. Mo pa tro reflesi, non, parski lavi tro kourt. Seki to'nn fer, mo'nn bizin fini fer li. Me si mo pa ankor, mo pa pou onte pou ki mo fer mwa enn zelev devan twa. Boukou konn mwa, boukou konn mwa, me boukou koze, invante. Medikal, pardone, me samem rann mwa pli for. Mo pa bizin ki to fer to interesan devan mwa. Mo bizin zis ki to konpran mo lespri ek montre to leker, frer. Tro boukou pe rod divize. Pourtan Moris mari tipti. Me li difisil pou pas lor la, parski zot prefer kraz zot prop ras. Mo pa zalou personn, se momem ki mo kif mwa. Seki pe bizin enn konsey, enn led, enn led, e zour la mem. Me vinn avek leker, ek lamour, ek lamour, par lintere, pa rant kot mwa. A4C, one dread, one lock, Tikal, one love, one heart. Be blessed, mo bann frer ek ser, seki pe ekout A4C ek seki pe mari siport nou tou. Enn gran mersi. Be blessed. Tji.